Apay ngay, ang manipon ni diawan ni Kapitan. Kat ato ti umariwawa nga umping timbatog mi akalsada ano itirabi, Chief Tanod ko raw. Ha? Agariwawa ko na yung manaw. Un nga raw. Mas lapaya guguludan ako. Anya nga tir aramidin niya atanawd. Ay, bayan yung manaw. Takitaan mintaw. Rumbang lang, Chief. Saan da ngagpakaturog? Agkikinamat na pa ko. Agguguluda. Ay, nagdagayam kasta mapaspasamak di tabatog yaw. Anyat gunggunayo nga rod nga atanawd no di kayo agrunday tirabi. Tamadang, kaya't mo ka diti makipagrunda ka. Ano yan, ano yan? Ano yan? Tamadang, kaya't mo ti makipagrunda ka da kami itong rabe. Ang lalaki di inaw, bakit bayata ka? Ay, sana mabalinti aginuma. Teenagers nga minti intay kitain itong rabe. Kapay dagita teenager, kamapantayo pa idakitain no rabe. Nariwawa da ka na. Sanda ka nung agpakaturaw. Kung natin may isang aking balay, iti batog ti kalsada, pag-uulungan lagi ti teenagers. Masapulak na bungkan, kining balagan nida, asaan da na umariwawa iti rabe. Sa bali ti teenagers ita, tata. Pabungtam, kan balagam ita. Ay, ad-addaan da. Kita niya nga ron nga, aramidin ka na kada. Irimedyo ti pagtalnaan da. Saan ka tabalagan, wano butbut ngayon. Iso alanggong da kita, tutubo ita. Tamapanpanoy-nuyan da kami.